Yo, what's up, Рафик Моте? Это двигаем. Модерн комбат фис, Black Good, Ханник. Я, ой. Мега се. I have a beam. I have pencils. Vi har jo min gæst. Hvor skal du gå med? Ja. Kom. Må jeg sætte ham ud? Må jeg vise dig, hvad der er? Og så er det. Vi ser ikke, at det er ikke, hvis det er noget. Nyt og gulv, eller? Nyt og gulv, eller? Nyt og gulv, ei, ta ei ole ikka rahulma. Näete. Jõuis kohale. Okei, lähme lihtsalt. Tämä on paljon meil lahti veel. Ja ma vastasin, et meil on Veneetsia veel tegemata. Sniping. Päris kurb. Aga jõu. Me... Ma ei saa kiitsata, jah. Kuulda pära. Aktsioon nüüd või? No one guys. Ma ei näe neid ju. Ta heid kõtte, noh. Nägite. Ja, kahjuks. Tuli nii halb. Aga me oskas ma midagi. Kuna ma ei oska lihtsalt heid kõtte teha. Sorry, aga ma ei oska heid kõtte. Aga ühel ma siin kahjuks kottides. Sorry. Aga noh, türa mida kõttes on vents, et see on tolp puhku kõigest. Oh my god, ta lahti ju! Downtown! Meil downtowni lahti! Downtown! Our downtown! Oh, me saame downtowni lahti! See läheb ei tea ka, see pole olla. Chapter 2 on õige, on tehtud, noh. Nüüd spekku hoopsid, nüüd on mõtetud. Siis põhimõtteliselt...
järgmine chapter üle. No nii, vaatame, kas see on põnev. Me oleme Reevardi ja. Mis on käe? San Marocco. Siin on juba mingid sellised asju. Kaheks kifa. Tontonis on mingid tiigridus kallal olnud. Tiigridus kallal. Tiigridus kallal. Kuradi fucking tiigridus. Mina putsis. Fucking tiigridus. Mis sa praegu? Fuck, see on nii fucking pro. 6 kruti fucking chapterit. Nii kui oleme siis 99 ja 100. Shut up, nii, lähme mängime. Jätame seda järgmises episoodi. Rahvas, jätame seda järgmises episoodi. Sub, like, comment. Tšauke.